Moien, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer eng Aufgab vum Myriam. Villmools Merci Myriam fir deng Hëllef. Wat fir e Verb ass richteg conjugéiert? Dir kënnt dat alleng spillen oder mat Frënn iwwer Handy. A mir spillen et eleng géint de Computer. Sou, dann hu mer hei 13 Froen an all Kéiers 3 bis 4 Verben an da musse mer elo kucken, wat fir eent ass da richteg. Jo, hutt der et fonnt? Soll ech méi grouss maachen? Sou, dat misst grouss genuch sinn, he? So, och hei. So. Ja, also géing ech soen, hues du gutt opgepasst. Ja, dat ass richteg. An de Computer huet et och richteg gemaach. Wat fir e Verb ass richteg konjugéiert? Hutt der et fonnt? Ech hunn näischt verstan. Richteg. Fro Nummer 3. Äh, ja, hutt der et fonnt? Ech si fortgefuer. Richteg. Nummer 4. Ech hunn alles opgeraumt. De Computer mécht och alles richteg. De Computer mécht keng Feeler. Jo, dat ass alles am Passé composé, hein. Mer mussen also de Perfekt fannen, de richtegen Participe passé. Ech si bliwwen. Ech hunn alles bezuelt. Ech hunn näischt gesinn. Ganz séier. Zack. Ah, do sinn ech e bësse vir. Well ech e bësse méi séier war wéi de Computer. Äh, ech hunn alles, ech hunn den Auto geparkt, ja. Ah. Ech hu meng Sue verluer. Fro Nummer 10. Ech si fortgelaf. Fro Nummer 11. Oh, dat do ass easy peasy. Ech gewonnen. Äh, schon alles agepaakt. Schon alles agepaakt. Ja. An Nummer 12. Hutt Dir alles notéiert? Ja. An déi lescht Fro, mee hei ass den Champion. Ech si bliwwen. Dat hat mer dach schonn eng Kéier. Ja, ech hunn d'Course gewonnen an 347 Milliounen Dollar, déi gi lo op mäi Kont iwwerwisen. Nee, mir hunn elo eng Kéier gespillt, ech mengen dat geet duer. Jo, also villmools Merci Myriam fir déi flott Übung an dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An dann nach meng Bicher, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir!